To, aphrangsi ke neli nanglitum aphan kardom pajirpon iklo, kardom. Non neli labangso a-video along ke abangke FR Karbi alangli PGR VGR alam aphuthak lamthe kaningjepon arju mesen. Mo pen neli langdunlo. Anke ning rochop amatsi a-video abang danlutdun choklo. Lapen ako nanglitum aphan ta ketheklongle atum ta dolang, alangli FR Karbi YouTube channel along kethekdun longle abang ta dolang pusi neli abang nanglitum aphan ta nangpaklangpon thupo. Lasi a-video chengche aphrang aphrang nanglitum aphan nangchiningrilo. Neli channel along nanglitum subscribe vangvelang pulote subscribe det tha. Alam abangke subscribe kre atumsi onglang. Athe neli channel along ke subscriber kompiklang. Lasi to Karbi hijan chinghon nang dei, nanglitum ta, nanglitum a-channel along ta subscribe nangji pulote comments along abang nangpachinipon ik det non, nanglitum aphan ta nang subscribe dunvekji. Kedamtang a-video along an pusitame comments along nangkipudun atum an pusitame nang subscribe dun tha, neli ta nang subscribe etlo pulote neli ke chobebepin pen alanglitum aphan subscribe dun phitphit titi. Reply dunpo, subscribe po po, link dunpo, alanglitum a-channel along humri dunpo, subscribe dunpo, comments pidunpo, lapuson son. Lasi nanglitum ta nang subscribe dun tha lapen nanglitum a-channel along ta subscribe nangji pulote comments along nangpachinidun iknon. To tangte lapu sar FR Karbi a-video le langpon thunang. Lasi langmesen pulote like pinon dei, comments along kopipi ma nanglitum kamatha ason nangpachininon. Ilitum non malom kahori sai PGR VGR pu alongle alam aphuthak si neli tame asap o kaningje dam kangtung. Athe abangke ining ta kekanglo, lapen ining ta kepunglo, lapen ining ta kejang, kosonlo kasedenglo alam abangke. Mane ining ateng pulo tangte hedi, mane Karbi Anglong arleng kethe atum aphan ta koson ingsek dakdak, ingsek pinpin he, lapu-an daksi ining abang dolo. Sitame ahokpet alam abangke nelitum ke kechongdat pinang mati di, amatsi bahera si do, amatsi nangchetong un-edet ti, kachesong along klam abang ta. Lasi non apor abangke itum Karbi atum do-an abangke itum kachingrum nangji aporlo, lapen anpar abangke itum kadokave ta chinilo Karbi Anglong arlo kopi a-situation si non dobomlo ma, itum kadokave ta chini. Lake PGR VGR alongle lake konatsi dolo ma pulote Phelangpi along di. Ajak dingkrui penlo labangso alam itum kachesong abangke, lapen itum labangso kachesong abangke itum bang alongle le kithi bor-i pu kali, itum methang alongle si itum kechelong nangji alongle pusi itum abangke labangso alongle kache-en thuji aphansi itum abangke chesong thu nangkok. Lasi labangke itum thangnat illegal ta ave, itum thangnat akechokche ta ave. Sitame isi kemanghu dam meme alam abangke di. Ilitum aphong aphong labangso a-PGR VGR alongle ajoine kachesong ahut di. Ilitum amonit atum aphan aphong aphong areng piso bang atum aphong aphong kepasak kepatur lapen anpar abangke chin pen patheng kopi aron than ma labangke itum charju meme lapen anpar abangke ning ta sup pikan neli abangke. Athe PGR VGR alongle ke bang aron ri pensi nangkedo. Hala aron ri pen nangkedodun abangke non anta piso aso atum hedi rengdok rengni pensi dobom, alanglitum tame rengdok rengni pensi dobom, aning arong bohong pensi dobom, bangke itum aphan nangkangnek choiloklo. Athe non itum keremji anatsi dambomlo, kalima. Keremji anatsi dambom adim abangke hala Karbi Anglong kethe keding keja atum ke klem haidetlo gente. Klem hai pusonte komantu ne pensi klem-etpo. Are hala ka kepa-eviction ji aphan ke military force ave pupo di, force ave pupo. Non hala koson lonte hala PGR VGR alongle aphan kachesong dam atum aphan patheng pechok gente konat pensi alang rideng along konat pensi ahat kevang lang di. Lapen ithe alam kemanghu meme abalam abangke itum arat atum Karbi Anglong arat atum, itum Karbi Anglong arat atum jongsi direct council si dam ham pen arlong pen kevar dam kopine violence ason keklem pulo tangte labangke kaprek alam. Sitame itum ingsamjin pen kachesong. Laso along ta ingsamjin pen kachesong along ta latum abangke council asor abangke chomatha kopilo ma Black Commando. Konat nane army atum nangtoi, police atum nangtoi paksi. Hala kachesong abangphu bangphi pinpo habe atum aphan patheng kepechok lake. Isi alam abangke Karbi Anglong arleng kethe atum. Karbi Anglong arleng kethe atum de amatha arlo hisi do kolo labangke. Kethe alam abangke. Amatha arlo hisi avedet pu asonte hedi, lapu-an abangke amethang arat abangke vi haihe, lapen pavi longle. Kalima. Jongsi ama alanglitum amethang arat atum aphan, amethang anghoi aphan chinghon hera, Karbi arat aphan lang pensi kaching, kam keklempi pu asonte, pini arni abangke alanglitum labangso akam abangke pa-success etpo. Athe non amat alanglitum along power do, non amat alanglitum along jakong do, non amat alanglitum along rat do, lapen alanglitum kenangji ason hang pulote government asor kipipeji masi akam ave, lapen anpar abangke labangso alongle abangke illegals pen le ilitum ketharleji lapu kali, ilitum kelongji arai ateng lapen anpar abangke according to the Sixth Schedule laso ateng pensi, tribal areas ateng, laso aron alo ateng pensi ilitum kam keklemji aphansi kehang dam. Sitame lapu-an ta council along kachepahemphu atum abangke klem thekthedet, kopi apot ma pulote labangke alanglitum amatha along hedi kamatha ajakong kave pulo lake. Non ilitum aphan hedi, komane abang si ington hapen, komane abang si parem hapen pulote nangliphan jail nangthap thoji. Sitame non aphong aphong abangke kedamtang arni tame, Karbi Lo Charli Asong atum aphan, itum Karbi Anglong arlo masi bang theng phru phru lo, theng it it lo, latum aphan penang an areng hu paso lo dei. Thangta bi thekthe latum aphan. Mona Chauhan dei, Mona Chauhan ke ilitum kadokave chinilo. Kadokave pen, kadokave ta kelang selen nailo. BJP along klem abang atum, bang don rat charli asong along klemdun bom atum abangke, halatum abangke favorite lo tahai lo. Tame lapen bedhere dei, non la PGR VGR alongle aphan kachesong atum abangke kopilo ma, la Mona Chauhan ke aphan ke isi kelang selen nai amonit lo. Mona Chauhan aphong aphong dei, council aphan kangnek choi, Karbi arat aphan kangnek choi, kapinrem ko-an one dei, thakdet pu japlo, lapen anpar abangke, ban adet inghoi alo dei, akeng pa arum adet nangpado alo. Sitame la-an ta chechak prong si non ta thangta bi hai dei. Mona Chauhan aphan non ta thang action ta hena he. Sitame Karbi aphan ke kopilo ma, Karbi amonit aphan abangke kopilo ma, asap bak social media along comment ipi chokche chon ta jail beng chok. Asap bak lam ningje chokdun che chon ta phone pen kangchek dei. Lapen anpar abangke asap bak kopine press meet along kaningje chokche chon ta, mentune phone call alo phone pen ketam dei. La-ansi methang akhei an aphan abangke action ke-en keprap. Seta bang akhei abangke un-edet kopi pulo. Lake isi alam langdam pulote labangke kopilo ma akhei aphan dei, asap o ta kematha abangke avedet asonsi thekdam long dei. Monit atum pupu dei, non apor dei, koson ma kachematha do pu dei. Seta avedet ajoine si non abangke lapuson lapu-an angkang ta non abangke itum Karbi arat atum abangke sungdun nangkoklo. Matha dam dei. Jongna hula Karbi so-arlo, sorry, so-arlo atum aphan abangke itum matha si joklo lake. Halatum aphan ke kopilo ma pinsomar atum a-police si halatum aphan petheng pechok long pulote Karbi Anglong keja atum dak phuta long long pisi dolang. Hi si kedo kali ma kalang dei. Anta latum aphan thangta bi thekthedetlo. Thangta latum aphan kopilo ma, action endun thekthedetlo. Anta me itum abangke, ning cheparong ma kopilo ma council along chepahem ta itum Karbi atum det lapen anpar abangke non akimi DC ke, kelong abang ta kopilo ma, lata Karbi pulo dei, lapusi itum ning cheparong social media along chepost, chepost, che-share abang che-share dei. Seta non itum kachehokdun ale ke kopilo jodi. Itum amethang amonit si amethang amonit aphan areng paso. Hula Bihari tangho, hala komane akengsang aso atum aphan longle nangcherai pedet, longle nangthijok, nangdo bor-idet, aphuta o che-odong, che-odong atum aphan ta alongle thijok halatum aphan ke thangta bi abi dei. Hala, Chauhan amonit, laso atiru kereng sapi Mona Chauhan dei. Batai ko-an one Karbi atum aphan kangton kangthi, ha CM aphan ta keparem aphong aphong ta thangta bi abi dei. Non abangke nangkangnek dun choi loklo. Non abangke hala itum kalong nangkedo dun chom akengsang aso atum ta itum aphan nangkangnek choi loklo dei. Itum akematha, itum akematha abang pe chokche kali. Hula council along kachepahemphu atum si dei, a-mindset si halatum si kahingno pu ya. Mane halatum akeja abang si dei kechokche pu ya. Mane halatum along halatum chematha abangke dictatorship pu ya dei, lasonsi matha. Mane jakong horang kethenei ta alangtum henlo pu ya. Jakong horang kethenei ta alangtum henlo pu chepaklang noi te dei ma koson. Chepaklang nangpo alangtum ajakong ko-an the ma. Alangtum ajakong konatsi, alangtum a-power konatsi ka-use nangji ma che-use ven noi dei. Public atum aphan panoji kam ave ke dei. Public atum ke, ya, alanglitum kedo nangji, kelong nangji arai ateng si public atum ke kache-demand, mate public atum ke kachehang. Laso aphi ta public atum aphan si kechokche lang pulo tangte kosonsi rat along, ba kosonsi rat atum aphan aning pangsam theklang, kosonsi rat atum tame aning kangsam lang dei. Lasi lahai ahui alam abangke itum matha dam peme nangji lapen anpar abangke non kevangji arni abangke lasonson abangphu bangphi atum aphan abangke itum, kosonlo ha, kaphi-ing phe-ang tahai dei pangno ne dan nangji. Vote kipi alam kali dei, kaphi-ing phe-ang tahai dei pangno ne dan nangji, lason abangphu bangphi atum aphan abangke. Lasi, kopilo ma puji ke council along kachari kachelok atum dei kopi atum matha tha ne. Hula banghini ne bangthom ne dei. Latum si council along paheru thoilo alam abangke. Latum si, council alo dei. Latum aphi phisi dom nungklelo alam abangke. CM, MP, MLA atum anta dei. Latum aphi si dunkrilo alam abangke. DC tong. Lahai kam bipe pino jo. Hala Pawan Kumar Roy pulo ne pine hedi, lahai atiru rengsam atumsi kopilo ma, itum adim abangke, itum council along abangke latumsi chepahemphu detlo. Halatum abangke akam avepinlo. Akam avepin ajoine si non anta thangta success detlo ke ante kalima di. Lasi council atum ta chetherak nangji, lapen arat atum aphanta chetherak nangji, chetherak se nangji, lapen kopilo ma arat atum aphanta chijinso se nangji di. Non abangke se pachelang nang seran protest kedam chot ta kopilo ma amethang kelong nangji an van kachehang dam ta kachithi non anta se chelang nang seran areng ahu keso pulote pi adorkar si dolang di Karbi pu chipu pen. Itum Karbi pu chipu vok chok chokche mande di. Khei aphan kopisi klempi nangji ma laso along abangke chedondun si keme. Power suki along ni tanglo pu ma, a chair along chini tanglo pu ma, bang alam ta arjuje, majok alam le than ta arjuje pulo nang koson chotlang kalima. Lasi lason son abangke, lason son ardeng kethe abangke, kai thomkep kai phlikep tame nangne, lapen anpar abangke, lason son ardeng kethe abangke itum Karbi Anglong ta nangne alam abangke. Khei isi aphan si unchot, hem isi aphan si unchot, lapen anpar abangke khei isi amonit aphan si arrest thekchot amonit abangphu bangphi abangke nangne alam abangke. Lapen anpar abangke non apor itum kachingrum nangji apor jongsi chingrumdun thekthe, hala organization atum ta he. Organization lapen anpar abangke, for example, a political parties atum ta. Non kachingrum nangji apor, non isipet, ning isipet kedo nangji apor jongsi dodun thekthe, chingrumdun thekthe, a organization atum lapen anpar abangke a political parties pulote dodeden memulo lake, chipridak memulo. Di, kalima, athe la non abangke itum Karbi pu amen pensi itum la non kedamtang arni tame itum akorte lapen ingjir atum areng ahu solo Karbi pu amen pensi pelongri ajoine si. Lasi la abangke itum khei lapen anpar abangke, sorry, itum party dhorom alam chipupe pin pensi chesong nangji, non abangke chepatin thurong pulote ladak abangke party puta chipudunde memulo lapen anpar abangke laso lo kachesong along si khei lapen party lapen dhorom alam chipubomlang pulote Karbi pu kachipu abangke ale ta avelo lapen Karbi avi ke nanglilong avedet ason lo lake.